Ministériu Saúde halo lansamentu ba kampaña integradu promosaun edukasaun saúde relasiona ho nutrisaun, saúde inan ho oan, prevensaun ba moras dengue, tuberkuloze no moras sira seluk. Lansamentu ba kampaña integradu promosaun edukasaun saúde relasiona ho nutrisaun, saúde inan ho oan, prevensaun ba moras dengue, tuberkuloze no mós moras seluk ne'e hala'o iha aldeia Laloran, suku Bairru Pité, segunda ne'e. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál, José dos Reis Magno, informa, lansamentu atividade ne'e hola parte mós iha programa integradu saúde. Nia dehan nonu governu konstitusionál mós fó hela prioridade ba programa ne'e oinsá bele hala'o. Nune'e mós atu empodera komunidade sira tanba atividade akontese iha nivel aldeia, envolve mós voluntáriu komunitáriu ne'ebé sira mak sei habelar informasaun saúde kona-ba formasaun, prevensaun ba komunidade sira ne'ebé mak labele hola parte iha atividade ne'e. Natalina Lopes, STL News.